Ini nga rin na sebenarnya dami. Kalau ko na nga rin natin sa di ko na mapole. Punya sokor ka pangyayari. Duh, jo sapan di rebe sebab tengah jalan rek. Tangan di teh. Pulaken tak tahu cek yang penting lebet ya. Ketoran na teh. Caka kita gula tak lebat tigi buru. Duh, mun lepan cetreng tak endi. Nyaba rebe ro ngak tengahnya jalan. Kan jalan bupaan ri ya. Besambil cek embung lega. Anda takut tak ada masalah. Apa sih ke orang ya? Gula beda. Rokok ya stok ki banyak. Oh iya congkur. Kaki di meri berin mata mandeuna abi tak kedai lebih kok. Ada beda keparluan ibu di roa ba. Hmm. Dari maka nyaman muka baru lo. Ya alhamdulillah congkur meskipun penghasilanna sekone per arena ya cukup lah mun seka akan narepen arena. Là datang jong si arek jong. Iya pak. Jadi nih jong pak kan isapin dia. Ya pak ki ntar ke barung beli rokok. Iya. Tak kor lebih dereng beli. Bah, Kak kita min. Beli apa? beli rokok bah. Rokok apa? Beli opat bah. Ya temen, Berapa bah? 13. Sekarang kok. Pulaken tak tahu cek beda orang ibu di nih yo. Mak gerjelenggeran. Seporan na jong. Kente temu. Kalangkong. Kutak kaki bapan wah hetro yo. Lepan cet epak benana gerjelenggeran. Make tek kini bentan kaki jong. Jong pagi buru mere seporan. Kialah abon. Ada apa bapan wah hetro? Mek tahu kol bisa sakit. Cik kebala ke wah. Emang salah kok semalai jong. Jong kok malai kaki mak tahu tingkang setuaan. Dua apa kaki teh? Semalai kok cengkok lah raja. Alhamdulillah ya Allah. Odi paling sehat. Kosong asa. Assalamualaikum. Salam. Kak kecongdor beda apa? Head. Kok ngedelapan kaki head? Tokol sakur nang tuku head. Tokol-tokol dorem macam. Tahu head. Mau dari yang tor kecongdor. Seporane head kok cek ngerjat. Di sini kok mau dia ya pulang ke Puru. Iya kecongdor. Lakong ya. Iya depan dah. Dan lagi jong. Manin tengah arek. Nang kakek pak. Ada yang urus kakek. Astagfirullahaladzim. Tengah te cong. Gula 3 kilo. Beras hitung petong 2. Bang. Kak cong head. Bersakur na iba. Aduh, ki promo le di dina cong head. Beda mak sampai teng-tengan arek kaki dia. Jawab landang pagi baru ngecek tokol bersakur bang. Oh, Oh iya bang. Biasa mendena ada apaan bang? ya saya temu arena cong. Kan pakun dina kadang narua. Laku rada nak boleh. Oh deh iya. Iya bang iba kau mau deh yo. Oh iya iya iya. Dia berapa wah head mak nenteng areknya harus sakur. Laki telepon na sakur ya. Yuk kita telepon lah.
Ya, pebalen man nelpon. Halo. Apa nih? Beri mo cover. Pada rumah. Parang kiuruan berdua kan tadi na nyara kake sambil nenteng are. Oh, Saya nggak mau keluar ya. Sambil Iya, nyekap. iya iya. Eh, Kelangkong apa ya? iya pada. Wes. Yun. Agak tada kape bareng na bungolak laku. Gula. Beli rokok, Bang. Rokok apa, Cong? Magnum. Ya, Cong. Sosokan kemarin nih, Cong. Palingan ya kita oleh rus-rus sekali. Iya lah sahabat aja, Bang. Head, kok ngedelapan kakek head atau kol sakur nang tuku head. Seporane head kok cek ngerjat, jadi nang kok mulia ya. Ya udah remodi, sebagian pasang leken dari tak mau kenangan jasa lupa. Kur, bikin di kaki bari dokol tang bapak ya kuyo. Ya, apa jadi lakar bapan kakek saya salah. Selada remah, ku tak karogen marakan tetakku ke kaki dia ben kaki tokol. Iya pun kaki ko sengkong kok bisa narema. Entape kaki sampai nyeting ke tangereng tua. Engko tak bisa nyapora. Kan nareng tua ya harga diri begising. Ya, apa karena kakek pun setia. Iya pun tak para iya re. Mulakin tak tahu yo. Mungkin hanya ama pernah kena Sahrawi. Mun masalah carok resipet tong toron. Tak kira mundur. Cok. Mak ko negen kipa de ko tulun monosa. Mak na korpin macan. Ko tak kira gitar. Ya, ya. Jut, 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 hot. Jut, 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 jut. Jut. Aduh. Apa kalau nak kana rumah lah pelaro dina. Al tak ning torot dan buken ren. Lot. Ya. Ya, Ambu. Apa kana pekak sama sagak ri, Cong? ambu ba. Kaki mah tak to masaran na. Siapa sih tak tahu masalah nak kaki dia? Cutakin paningan bapaan beon si tokol sakur dari ya. Kaki pas sampai arok carok ka. Aba mar kayak ngain. Sambil nakakakan lah pada tua. Emang madura terkenal kalau bencarok ka. Tapi tak bisa apa. Musa kapin masalah. Tak akhir kalau bencarok. Cuta kaki pakunan di katoron na sedak budare. Dumasaron katoron na kaki pas sangkol na pereng sageria. Teko can apa nih Cong? Mungkin teng kena kaki pakunan terus akhir sageria. Sepetong toron no diin kaki. Tak kare gamay. Pakun so di nyang cara. Apa kayak nggak Cong? Wibawa na orang madura ria. Ganda na kalabon pansopan. Bunigan segan. Apa po, lepasarap po kaangkuhan.